Ayŏng adơi, plơi pla, ƀôn lan anih ta jĕ, gơmơi kiăng pơdah đĭ tơlơi ruă ruê. Lŏm ta ră anai kơ ƀuh ayŏng adơi ta mơ̆ng anih lŏn čar tơpơngư dih, hmâo brơi rê hăng tơlơi rŭng răng kơ yua dah tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta, yua kơnuk kơna, tui mă lŏn ala. Yua anŭn anai met wa ah, ñu lĕ kơ ană ƀôn sang ta lĕ, ñu lĕ phă rưng, prai dlê ñu lĕ. Samơ̆ ană ƀôn sang ta, ta ƀuh mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih. Ƀuh mơ̆ hă? Ană ƀôn sang ta, ñu sĭ lŏn. Sĭ kơ Trung Quốc, sĭ čar dih, sĭ čar anai. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh rơngot hning yơh met wa. Yua abih bang hă anai lĕ, hrơi anai lĕ jing lơ 27. Anai lĕ ta ƀuh hrơi anai mơ̆ng anih huyện Ia Grai, tỉnh Gia Lai, hmâo brơi rê video. Tơlơi mă gŏ lŏn ala, laih dơ̆ng wơ̆t ƀing kiểm lâm anai lĕ ñu mă lŏn gơ̆, hiư̆m pă ñu mă lŏn, ñu mă lŏn, ñu mă, ñu thu hĭ wơ̆t kơ điện thoại gơ̆, laih wơ̆t anŭn hơkă gơ̆, gah ñu lĕ reo. Gah tring Pleiku tơpia reo, gơmơi lĕ hơkă gah Jrai lĕ. Laih dơ̆ng wơ̆t tơlơi gah gơ̆, laih dơ̆ng čŏng gơ̆. Ñu thu ƀu brơi kơ jah ngă hmâo, jik hmâo. Hmâo kơ anŭn lĕ ƀu djơ̆ jah phrâo anai ôh. Hmâo kơ anŭn lĕ kơ ñu sui laih. Krah mă tơlơi anŭn, tơm blan laih kơ ngă hmâo, mă 3 thŭn anai laih ngă hmâo. Yua anŭn met wa, kơ tơlơi anai kơ bruă ñu ngă. Phŭn anŭn tơlơi, phŭn đao kơ dlông laih. Ñu anŭn trơi anŭn čŏng gơ̆ anŭn phak mơ̆ng tơlơi mơ̆ng hmâo kơ tơlơi ngă. Yua anŭn anai, ñu ngă kơ tơlơi anai ƀơi lĕ tơm tŭ tơm đơ kơ ană ƀôn sang ta. Pô anai lĕ, pô anai lĕ, Rah Lian Lâm. Ha sa lĕ anŭn Long. Gah huyện, tơ ñu lĕ, ñu lĕ mơ̆ng Čreo. Ñu ngă hăt kiểm lâm pơ anŭn. Anŭn anai Yuan, ha čô Yuan ta ƀuh ôh, kơnơ̆ng Jrai dơ̆ng Jrai yơh. Yua anŭn anai met wa, kơ tơlơi anai ta ƀuh hơdră anai Yuan. Yuan anai ñu mơ̆n nao ôh. Tơdah arăng iâu, tơdah pơčăm piêng, ƀôdah pơngă sat lŏm ta hiư̆m pă. Ñu lĕ mơi ƀu djơ̆, mơi ƀu djơ̆ liên quan kơ mơi ôh ñu lĕ. Mơi hmâo brơi ñu Jrai dơ̆ng Jrai ñu, ñu ngă ñu lĕ ƀu yơh. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh lŏm ta, kơ ană ƀôn sang ta ƀu thâo tơlơi pơñen ôh kơ tơlơi hơdip. Kăn thâo pơñen lăm mơ̆ kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta kơ mơni pơnăp. Yua anŭn dơ̆ng ngă kơ ta pô. Hơnai kiểm lâm, hơnai ih thâo mơ̆, ñu brơi kơ ană Jrai pê ta. Tui hăng kơ lĕ plơi dah lĕ Long anŭn, plơi Rơbai kơ pô kơ thâo. Huĭ Long pơkŏn anŭn kơ thâo, samơ̆ ñu khai ñu Čreo mơ̆, yua mă rup ñu kơ kah mơ̆ mă, anŭn či kơ dih anŭn kơ dah kơ ƀuh. Rup ñu anŭn kơ thâo, krăn kơ ñu pô. Lĕ anăn ñu, lĕ plơi pla kơ ñu. Anŭn anai met wa. Abih bang kơ tơlơi hơdră anŭn ƀu djơ̆ hơdră kơ ayŏng adơi ôh. Yua dah ƀing anai lĕ ƀing kơ kiểm lâm anai lĕ ñu mă bruă, ñu mă bruă yua kơ prăk. Arăng brơi ñu hơlit ia rơpai. Lĕ brơi hơdrơi kăn sĭn ñu hŏk yơh, ñu ngă, ñu čăm piêng. Thậm chí dah bơnai anai, ñu puč rơ̆k, gleh nơ̆ng, ñu pĕ, ñu tuñ, pô đao, hma kơ pô. Leh ñu mă hĭ, ñu thu hĭ. Leh ñu čăm piêng kơ ƀơi hma, dah bơnai ñu tui čăm mơ̆. Yua anŭn tơlơi anai, tơlơi phiăn, tơlơi phiăn mơ̆ pă mơ̆n. Anŭn tơlơi phiăn mơ̆ng kơnuk kơna pơrôh. Yua anŭn met wa, ta ƀuh kơ tơlơi rơngot hning pơmă. Anŭn tơlơi mơi pơdŏng đĭ, abih bang bruă kiăng kơ ană ƀôn sang, mơ̆ng tơña ta Dega tar ƀar dih, ta ƀu kơ brơi ih thâo mưn, brơi ih thâo răng. Anăm huĭ tơ ñu. Tơdah ñu hiăp ƀing ih, ñu lĕ ih phă rưng, ñu lĕ ih prai dlê. Ih tơña kơ ñu, ƀuh yơh hă, mơnuih dăp kơ ngư, ană Jrai pê, mơ̆ng tơña mơi sĭ lŏn kơ Trung Quốc hă. Ană Jrai pê ta hơdip pô phŭn, pô lŏn, Yuan lĕ người dân bản địa tại chỗ, ta hơdip hăng tơlơi ngă hma, ta hơdip hăng pla pô troh, ta hơdip hăng ngă pơdai, ƀôdah pla kơtâo đôč. Ta ƀu thâo hơdip mơsĭ, ƀu djơ̆ hăng mơsĕ Yuan ñu sĭ mleo yơh ta. Yua anŭn tơlơi anai ƀing ih khŏm pơgăl. Tơdah ñu mă điện thoại tơ ih, ñu soh tơlơi phiăn kơ ñu pô, hiến pháp ñu pô, điều 5, ih lăng yơh. Yua anŭn anai, abih bang. Hlâo ñu pơhiăp hăng ih, ih yua hăng luật ƀai ih mă. Dah ih mă điện thoại kơ mơi, dah ih ƀuh kơ hmâo tơlơi soh, ih mă điện thoại ih khŏm hmâo hră mơ̆ng tơ viện kiểm soát. Hlâo ih kiăng čăp kơ̆t kơ soh. Tơ anŭn, anăm huĭ tơ ñu sa mơta lĕ kơ, yua dah rơnŭk ta anai rơnŭk hăng tơlơi, ñu mă bruă, ñu ngă, ñu hăng tơlơi luật rừng ñu ƀu pô đôč, ñu ƀu djơ̆ ñu mă bruă djơ̆ hăng tơlơi phiăn kơ ñu pô ôh. Yua anŭn anai mơ̆ng anai pơanăp met wa, arăng dŏ tui duah, tui dlăng, lĕ mă bruă hăng pô kơnưl, pơphat kơđi ƀing phung roh anai lĕ. Arăng mă tơlơi soh ñu pô, čăm ñu pô mơ̆n. Anŭn tơlơi Yuan ñu lĕ, lĕ gậy ông đập lưng ông mơ̆ kơdih anai. Yua anŭn, anŭn rĭm čar arăng khŏm hmâo tơlơi phiăn. Tui hăng čar Campuchia, Thái Lan, Mỹ, djăp tiểu bang. Ñu khŏm hmâo tơlơi phiăn ñu. Ñu kah ta tui hơdip. Samơ̆ tơlơi phiăn kơnuk kơna Việt Nam ih ƀuh mơ̆. Wơ̆t kâo ƀuh arăng đăng đĭ hăng anai mơ̆ng trang Facebook. Mơ̆ng thông tin báo chí tui rĕ, ƀuh mơ̆. Hiư̆m pă, ƀing yua thŏng, găn mơnuih ƀơi lŏn. Leh tơ gơ̆ mơ̆n tŏ rơdêh đôč ñu kĕt. Taih tơjuă kơ ƀơi anŭn tăm yơh, sĕ mơnuih soh sat anăm ñu ngă. Yua anŭn ta lăng tơlơi anai yơh mĕt wa. Jing tơlơi pơhiăp ƀing phung roh kơnuk kơna kơ đảng cộng sản anai ñu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua samơ̆ ta. Ñu lăng kơ prăk mah yôm kơ abih bang. Samơ̆ ñu ƀu thâo krăn ôh kơ ană ƀôn sang yôm kơ abih bang. Ñu pơhiăp kơ ñu lĕ khua prong ñu lĕ đại tớ của dân hmâo. Abih bang bruă kơ ñu khua, khua kơ abih bang, pơtao, pơtao, abih bang kơ ñu pơmĭn. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh hrơi rĭm hrơi mông. Prăk sai huă ñu ƀơ̆ng kuah tlam pơpañ mă, đóng thuế của dân. Pơ ñu mă hĭ lŏn ala kơ. Lĕ dơ̆ng prai hmua pơdai kơ, pơ ană ƀôn sang ta đóng thuế rĭm blan rĭm thŭn pơpă ñu lui, gơ̆ kơ đóng thuế. Pơdah kơ ƀu hmâo đóng thuế anai hiư̆m pă. Ñik ñak mưč mač kơ gơ̆, ih ƀuh yơh. Lĕ ƀu thâo mă bruă ƀing alah, ƀuh yơh. Lĕ dơ̆ng kơ ƀă ană lu lĕ mơ̆, ƀu huĭ ƀu dưi čem. Pơ lŏn ala kơ ñu anai sĭ čih lĕ, pơ Trung Quốc. Sĭ čih kơ Philippin lĕ. Ta ƀuh lu lu mơta tơlơi soh sat kơ tơlơi phung roh anai. Yua anŭn ană ƀôn sang tơdah ƀing ih ƀu thâo răng. Ƀing ih ƀu thâo hiăp klĕ ôh, mơ̆ng anai pơ anăp tŏ mơ̆ hrơi anai. Ƀing ih ƀu dưi hơdip sang ta kơ tŏ. Tơ kơmơi ayŏng adơi plơi pla. Ayŏng adơi ta dŏ anih ta jĕ anai wơ̆t pơ anih Campuchia, wơ̆t anih ayŏng adơi ta dŏ čar Thái Lan anai, wơ̆t plơi pla ta dŏ anih čar Mi, Canada, New Zealand, lu čar mơkăn. Mơi tlaih leh mơ̆ng phung roh ayŏng adơi. Anŭn mơi mă bruă, mơi pơdŏng đĭ asăp lĕ blung blŭ anai lĕ mơi kiăng tơ ih thâo mưn, kiăng tơ ih ƀu klă, leh ngă bruă hăng brơi thâo mưn, hăng anăm kơdơ̆ng anăm huĭ kơ ñu. Ñu nao pơ ih, ih hmâo tơlơi phiăn, ih pơhiăp kơ ñu. Ih anăm huĭ ôh. Tơlơi ih huĭ anai yơh, ih soh hăng ană ƀôn sang ih pô. Tơlơi ih huĭ anai yơh, ih pơdjai kơ ană ƀiă ih pô. Ntŭ ñu mă lŏn ih, ih ƀu kiăng ngă ôh, ih dŏ ih pơ sang. Pơ ană ƀiă ih hơdip mơ̆ng lŏn ala, ană ƀiă ih hơdip mơ̆ng kơnơ̆ng ƀơ̆ng huă đĭ yơh. Yua anŭn. Anŭn lu kơ mơnuih kơ ñit ñu hơnai lĕ kâo kiăng ruă ruai ƀiă kơ tơpul đaŏ đơi yơh. Mơ̆t lĕ gum gôp lu. Gum gôp lĕ hiư̆m pă, mŭt kơ tơpul Yuan lĕ. Pơ mŭt tơpul Yuan hiư̆m pă, Yuan lĕ ƀing đaŏ ƀu dưi ngă đĭ čar ôh. Anŭn tơlơi anai ñu mluk kơ ih mĕt wa ayŏng adơi ană ring ah. Hơnai ih thâo mơ̆ ñu plư kơ ană ƀôn sang. Hlơi ƀu mŭt kơ ñu lĕ ñu yap anŭn lĕ ƀing Phrô ñu lĕ. Kơ boh Phrô tơ Phrô ñu kăn thâo ñu hơget Phrô, ñu iâu Phrô Phrô tơ mơ̆. Lĕ ih ƀu mŭt kơ ñu lĕ ñu ih lĕ mơnuih Đêga. Pơ tơ ih ƀu ngă Phrô, ih ƀu ngă Đêga, hơget ih kiăng ngă dơ̆ng. Yua ta lĕ ană Čư̆ Rơbê, ta lĕ mơnuih Đêga, Phrô, ta sa yơh. Ta tơ̆ng tŭ juă. Phrô kơ tơlơi Prăng kơ pian. Những người đàn áp, ñu iâu, áp bức. Anŭn. Pơ ta Đêga, ta Đêga lĕ ta mơnuih Jrai. Pơ ih ñu lĕ đa đa ih lui hĭ, ih anăm đaŏ Đêga, ta lĕ ta hmâo đaŏ Đêga. Ta lĕ mơnuih Đêga jing đaŏ kơ Ơi Adai. Anŭn hăng tơlơi phiăn, abih bang. Pơ ñu lĕ đa ih lui hĭ Đêga, tui gah huyện Ia Grai, plơi Hlŭ, gah kring plơi Hlŭ, đing hiăp kâo ñu lĕ kiăng kâo ƀu kiăng ngă Đêga dơ̆ng tah. Anŭn kâo lĕ ơ mĕt, ih pơhiăp kơ ñu anai, ih kiăng lui hĭ kâo ngă Đêga, ih čih brơi kâo amăng hră hộ khẩu kâo. Mơnuih hơget kâo dơ̆ng. Ƀôdah mơnuih Kinh hă, mơnuih Pháp hă, mơnuih Mi hă, ih čih brơi kâo anŭn, lĕ ñu anŭn. Ih khŏm thâo pơblang brơi ñu anŭn, anŭn kơ ñu brơi djai mơta kơ ñu. Yuan anŭn, ƀơi ta ƀu thâo lĕ kơ ñu mơ̆ng anŭn ñu kơtit kơ ta yơh. Ƀuh ta lĕ ta mơnuih Đêga, ñu lĕ ta đaŏ kơ Đêga. Yua anŭn yơh tơlơi djai hơdip, tơlơi tlaih, tơlơi hmâo tơlơi mơyun kơ ană ƀôn sang ta yua kơ ƀah ta pô. Tơlơi pơhiăp Yuan mơ̆ ñu lĕ, lŏm ta ñu pơhiăp mơ̆. Ai chết vì miệng ñu lĕ. Abih bang yua mơ̆ng ƀah ta sel. Mơ̆ng ƀah ih ƀu thâo hiăp, ih ƀu thâo lĕ, ih djai ƀơh. Ñu lĕ ih soh, ih soh tơ mơ̆n. Ih ƀu hmâo tơlơi soh, ih ngă hma, ñu mă ih ƀơi lian, ih soh mơ̆n, ih lĕ soh mơ̆n. Ñu nơ̆ng krăp krư̆ ih, ih djai yua mơ̆ng ƀah. Mơ̆ng ƀah ih lĕ ih thâo yua. Mơ̆ng ƀah ƀu djơ̆ kơnơ̆ng ih ƀơ̆ng mơnơ̆ng mơnŏ đôč ôh. Mơ̆ng ƀah ih lĕ thâo pơhiăp. Mơ̆ng ƀah ih thâo ruă ruê. Mơ̆ng ƀah ih hmâo kơnung djuai. Pơnă mơ̆ng ƀah ih dơ̆ng mơ̆ thâo prai kơ ih pô. Hiư̆m pă kâo kiăng lĕ anŭn. Mơ̆ng ƀah ih lĕ ih ƀuh ayŏng adơi anai pô dih pô anai ih ñik ñak ih mưč mač. Ih tŏh tlao lĕ lŏm ta ih tŏh. Tơlơi anŭn tơlơi rai kơ ih pô. Pơdah mơ̆ng ƀah ih thâo yua. Hăng tơlơi găl, hăng tơlơi djơ̆ ih hiăp ih mơ̆ huĭ. Ih ruă ruê nao tơlơi gum gôp. Ih ruă ruê hăng tơlơi soh sat ƀing Yuan mă lŏn ala. Ih pơgang kơ ană ƀôn sang ih, mơ̆ng ƀah ih anai ih hmâo kơnuih ih pô. Yua anŭn ayŏng adơi ah, kơmơi kơ pô dŏ anih taih anai lĕ mơi hmâo mơta kơ ôh mơi đĭ djru tơ ih, kơnơ̆ng mơi kiăng tơ ih hmâo pran jua ih pơkơdơ̆ng đĭ, ƀu djơ̆ ih pơkơdơ̆ng hăng ƀing phung roh Yuan klin anai lĕ, ih djă thŏng rơbŏk ƀơi djă phao kơtong. Đưm đă ră hlâo ih yă đa djă phao kơtong laih. Dŏ mơ̆ng tlê tlâo đa kơdŏp tih, đa kơdŏp anai. Rơnŭk ta anai hiư̆m ƀơi, či ƀơi lĕ phao kơtong ta, phao kơtong ta ƀơi mơ̆ng ƀah ta anai. Tlaih ta ƀơi mơ̆ng ƀah ta mơ̆n. Tơlơi tui ta ƀơi mơ̆ng ƀah ta mơ̆n. Tơlơi trưh ang ta ƀơi mơ̆ng ƀah ta mơ̆n. Ih thâo kơmpŭ, ih hiăp hăng tơlơi kih kăl. Kơnuk kơna ñu huĭ kơ ih. Mơ̆ng anŭn ñu huĭ hiư̆m jing ngă. Mơ̆ng anŭn ñu ĕp mơneč pơkŏn dơ̆ng. Ñu ƀu dưi ngă sa mơta tơkơ̆n ñu ĕp mơneč pơkŏn lĕ lĕ ñu mă. Đa ñu ih nao pơ hma ñu tơl teh ih mơ̆ mơ̆. Sa mơi răng mơ̆ tơlơi anŭn. Mơnơ̆ng anŭn tơlơi anŭn ih khŏm kơnang ih dih. Đa ih mơñum ia pơkŏn, ƀôdah ih mơñum ia tơpul, ñu ngă ih drao. Mơ̆ng anŭn tơlơi 2 mơnit anŭn lĕ ih kơnơ̆ng răng ih dih yơh. Abih bang hơdip ană mơnuih lŏm kơ ih dih sui sel abih bang. Hmâo yơh tơlơi đaŏ. Ƀu ngă, hmâo yơh tơlơi đaŏ ƀu đaŏ hyu. Hmâo yơh tơlơi đaŏ ƀu thâo krăn ôh, kơ tơlơi hơdip ta pô. Ăt tơlơi đaŏ ƀu tañ mơ̆n. Anŭn mơ̆ng anai hlâo abih mông lĕ ayŏng adơi plơi pla khăp ing phŏm mơnit mông kơmơi rŏ ruai hloh dơ̆ng hăng tơlơi hing brâo. Dega News, brơi kơ ană ƀôn sang ta, lăng tui, kơ abih bang tơm kơmơi jak, kơmơi pơtă.